ilitum karbing long rong sara mai pen nang tum phan nang cho phanang kok lam thela pu helo je nono lom ilitum along karbing long puri sai kidu PGR lapen VGR along le long alam puthak lapen haladak ilitum akarbia tum phan areng hu pa so puthak sini tum asap su ningi po ilitum karbiang long pule ilitum karbia khai karbia riso tum akese tum areng sunang la so puthak ilitum karbing long rong sar mai pen condemn lo lapen haladak kedo VGR lapen PGR along le along kedo abihari tum phan prabjin pen eviction nai usi ilitum hin pen karbing long tong council phan chuni ri pon lo lapen te ilitum karbiang long along kedo inglong asuan ilitum non karbing long rong sar mai along ke inglong son dropedo asi inglong son tami ilitum sibet sidolo sila bangso puthak lasi CM Dr. Tuliram Hangta ingsamjin pen chingwai serak na pu pusinil tum karbing long rong sara amai hin pen jong pollo lapen non ilitum isi bangal aloya non ilitum karbing long rong sar mai hin pen kibangji April tarik pen tarik trokan conference doji lasi karbing long dang kedoan akarbi etum lapen rong sar doan tami halabang sohut mangsi tong nun eji phansi kado kabe non Mrs. Pilo ya cetong nun thaini asut pen irong pen nitum la sarwan sirke pudo arong tin pen ta bang sirke mangsi tong ni pusi nitum hin pen rong sare committee mana central committee pen chuni ripon lo tripi pen la puge mai phulo meliga ilitum karbeng long rong sar pu keseng ceng tum lo non mat ke arpu mai phu ilang ne li si arpu dobom la pen ahok lo pini nang li tum phan lam pacetak tum phan lam pacetak butung tum phan nang ke hang inang kok dim bang ke ahok lo ilitum adim mate bang adim son nang ceplang de athema ilitum Charlie asong usomar na pen ke ilitum asong ESDC atum bang laso ilitum laso PGR along le aputhak na ke mane arondre ke klem po bangke chok chep po aputhak lasi dharana ke do dam mahut dharana do dam pen nang chi rui thu a hut haladak dharana ke do along si ke chepod putalam ke prek la sitame non ke to war e beng kang hong pe me kang hong mek si la ilitum KSA somar phan ESDC asong somar phan ke chok ke theng lage pudam nang pulo dang te ilitum Pawan Kumar ta peni bidi kang limpen hala tom phan asong paches seng si lahai nang ke klema putam mathadam memi laso puthak si Pawan Kumar phanta ilituma MSc IEM CEM lapen ke ilitum ke the ke ding an ke ladake pudam lo nang MLA ta nglong so yan lo lapen ke MP ta ili karbi amalo si alang litum laso putha hala Pawan Kumar phansita pene hokpet na Pawan Kumar ta ke dudun kok ma pima puke alang litum abidi sore arjuban si rib nangji lapen ke hokpet jong si Pawan Kumar ke klem asai abidi polo tangte alang liphan arpu pendap pesun ignangi la ilitum CMEM tu lapen ahok lo non areng sodak ato bangke areng sodak lo nasila soareng ke sodak phana bangke ke so ke lang nang kogi sitala non tong selo bangke ilitum CM alang li tuliram rong hang tong sekot pen laso ke so ke lang ye phan alang li tuma phan tangka mahabang rap vek nangji ok apran pe me nangji somsori chingbai chingsai positam mu
cingwai cingsai long po bon sita akesu bangke minang kok ye pot alang ni pan chuning rilot je tangka maha rap dun ikwek nang ji puson si nilitum karbiang long rong sarmai ahin bangke siem pan chuning ripalo lapen ke ahok lu nilitum karbiang long rong saramai atung ta holo surini ra kretrok aningkan lasu ilitum sik sidul ilitum customary lo lasu pichun nai pu nilitum songkor apli ben se songra perlo karbiang long rong saramai tum si amu tanang chun lo amu nang chun tang dera pi bangke ilitum asiem ye matum ta khai ching honra ilitum long aso phan pu ching honra la appointment na bangke nang pi rep nang pi da prang ra jakong chiram tilong la pen e la non ke soluk sodak chot pualam kali deji puthot ko pielam tong nang klang ine la hai sitai ilitum kang sai jakong bangke la appointment nang pi pedet pu bangke ilitum kang sai ia jakong jung tum ji la si la na pi da prang ye phanta chuning ri lo alang ni tum phan la pen hok lo nilitum la karbiang long rong saramai atum non la conference ni ji la so aprang nilitum executive do lang non nilitum tong seko la so conference kang ni ji phana bangke nilitum secretary abangke donsing rong hang bangke chewo joilo la si non tong selu la so conference kang ni ji phana bangke alang li harsing rong hang pansin nilitum ibu karbiang rong saramai kamle ba karo thai tigala karbiang rong saramai mane kambura honggathon tigala tini longka kheroni khotna thangdola nuya tikaba reporter bothom malai mobile hai bani kode mobile anu thar do kote nai sarkar nu tharka khotna la bahut debalai ja tigala pobustula tini bihari jang rasa pada khotna jaka to phanasat ni masala karan era dongku buyaba jiku buyaba purba chuk ndu buyaba tigala jong dini jongko bihari dini phanasa ko kudung ke asa ansara ko ponhon ebo stesi ko ansara ko kudung kha la jongko bo kudung nong thibo longa kheroni ha jinti ma saro bodung usko bodong thibo ode bani ang duha khara ko bilato obo nam khormu jayaba singka ini karbiang long ni autonomous council ni cm em msc कोर्टे थांगे सिंगा ओबो लोके एकदम फैसला खलायदा ठंडा खलायला हमामो नियाखला कोर्टे तु सुबुं एरा दुखु जादु दुखु माइंदो हमो फाबे दुखु माइंदो दिनि आनसा आदाय आसाबे जिनो थिगाबो माया दिनि माइरं प्रायदे जियारो बिले दुखु जादु तिगला जों 6 सिटल सुबुंखौ दुहा एले खलायदो आन याफु आखानबा याफु आखामबा आन खामबरखौ फैबले जाखा तिगला दिनि कार्बिआं लो दिनि autonomous council da din karbiang nung thiaba area ha nu olai jara khala bede jama besi bede le power phunuka ele khnaka tika bo besi bo ele power tapnu thung khre po hamin dung thung tika bo ma besi bosi tungma na ore je malai ni jaga ha jongmili da dongma jongbo malai desa thangkada malai desa jongbo mili da dongma tigala ole bani subung bereng khre dukhu maindo dini karbiang autonomous council ni dr tuliram roh thangi singa thangi ubu karaw thai ko ubu namu ko singa faisla khlai da sajam khala hamamu aru posko ten ba dine ban karaw thai la yahun karaw singa ubu namu khormu ko dini faisla khlai da thanda khlai ka tigla बहुत hamamu thi jong gambra hongodon jong biladu aru era sinamko thinamko an karaw thai eran sajam kha chu thai kardom